suscríbanse, regálenme un like, un comentario y sobre todo relájense y disfruten. Empecemos. ASMR Marica. Bueno, pues hoy estoy grabando desde la nueva casa de mi mamá. Nos mudamos o hicimos el trasteo, no sé cómo le digan en sus países, hace 2 días. Entonces, bueno, les grabo desde el nuevo lugar donde vive mi mami. En 8 días viajo a España. Así que próximamente tendrán videitos desde allá. Tengo que cuadrar bien las horas, así que luego les dejaré una encuestica, ¿vale? Vean este termito. Me gusta mucho porque es chiquito. Yo por lo general tomo más agua, pero este venía en un termo más grande y tengo entendido que aquí se pone agua para congelarla y que se mantenga el frío en el termo grande. Por dentro tiene como unas bolitas. Y bueno, voy a empezar contándoles algunas cosas que no soporto o que simplemente no me gustan. La primera cosa que les quiero contar que no me gusta es que soy colombofóbica. Eso quiere decir que le tengo fobia a las palomas. Sé que suena muy raro, pero conozco mucha gente que también la sufre. Resulta que, pues, no sé, me dan pánico. Me da pánico que se me acerque una paloma, se me ponga encima. Eso me da pavor. Hace unos años a la mamá de una amiga, una paloma se le estrelló en la cara. Yo creo que desde ahí le empecé a coger como fobia y realmente es muy fuerte porque me da sudoración cuando estoy muy cerca de muchas palomas. A lo mejor una paloma pues obviamente me altera, pero ya si vas a algún lugar donde hay muchas palomas, eso sí me pone demasiado nerviosa. Y claramente pues no me gustan las palomas. De hecho, alguna vez una paloma se me puso aquí en el hombro cuando iba caminando y casi me da de todo, chicos. De verdad que no puedo, o sea, no puedo. Sé que son muy inteligentes y tienen el instinto de ubicación súper desarrollado, pero realmente a mí no me agradan mucho, la verdad. Estos sonidos me relajan demasiado. Coméntenme si a ustedes también. Es demasiado. Y cuando me hago el skincare, que me masajeo, me encanta. Perdón si escuchan muchos ruidos de la calle, pero es que mi mamá vive cerca a una avenida y se alcanza a escuchar. Bueno, la segunda cosa que no me gusta
gusta nada es compartir el agua. Quiero decir, si tengo una botella de agua, quiero que sea solo para mí. No me gusta que la gente ponga su boca, porque pues ustedes saben que son babas y las babitas me dan un poquito de asco. Obviamente en ese estilo compartir botella me parece demasiado desagradable. De hecho, nunca lo hago con nadie, ni siquiera con mi pareja. A ver. Esta es una agüita de rosas que me encanta ponerme en la carita antes de acostarme a dormir y antes de salir a la calle. Aparte, huele espectacular. Entonces, chicos, cuando estoy tomando agua o alguna bebida que sea como personal, no me gusta compartir de la botella. Eso sí me parece muy desagradable, la verdad. Pero les digo, no puedo compartir nada que sea de la botella, nada. Lo que sea de la botella no me gusta, y tampoco si de pronto estoy comiendo alguna piruleta o que alguien me pida, no me gusta. Bueno, otra cosa que pues soy un poquito molestosa con eso es que me da mucho toque si veo a alguien caminando descalzo con calcetines o medias, como le decimos acá en Colombia. Eso me pone demasiado nerviosa. O sea, ¿por qué no se colocan chanclas o pantuflas para estar en casa? Eso sí, realmente me irrita un poco. Siento que los calcetines se ensucian mucho y me da un poco de cosita cuando veo a alguien así. Realmente no me gusta. Cuéntenme si los sonidos de líquidos les parecen relajantes. Otra cosa que no me gusta es cuando estoy hablando de algo importante que te quiero contar y no me ponen atención por estar pendientes de otra cosa. Eso me molesta mucho, porque siento que si me estoy tomando el tiempo para contarte mis cosas y no me pones atención, me parece desagradable, no me gusta nada. Bueno, yo creo que a todos les pasa, ¿no? Como cuando justo estás en la parte interesante de la historia y de la nada te dicen como, ¿qué me estabas diciendo? Ay, eso me pone muy nerviosa. A ver. Otra cosa. Yo soy de las que prefiere ir a cenar o ir a comer. El domicilio, no soy tan amante del domicilio porque he tenido malas experiencias. Quiero decir, a veces he comprado comida. Hablo del domicilio de comida, ¿vale? He comprado comida y cuando llega o está fría o si es una hamburguesa está desarmada. Entonces soy más de ir al lugar a comer. Si se trata de comida, eso sí me parece súper importante.
charla. No me desagrada ni me parece feo, pero hay días que realmente quieres desconectar y si vas pues en un transporte público es como, vale, quiero llegar a mi destino, a mi casa, a donde mis amigos, a donde sea. Cuéntenme si les ha pasado que alguna señora o señores como, hay mucho tráfico, ¿no? Y uno, sí. Ay, pero no, es que hoy llovió, o es que hoy hizo sol, y uno es como, ya lo sé. Eso me parece un poco. Pero sin embargo, yo soy muy decente, yo respondo, chicos. Porque a veces me hago la dormida. La última cosa que me da mucho coraje es que se me descargue el móvil, el celular. Eso me da mucho coraje. Yo siempre trato de cargar el cargador del celular en mi bolso, pero a veces obviamente pues no estamos todo el tiempo en un lugar donde se pueda conectar, y cuando me llega a cero me da de todo, o sea, me siento como mal. Yo sé que pues uno está muy pegado ahora a la tecnología, a las redes sociales y todo eso, y pues que desconectar también es bueno, pero desconectar cuando tú quieres desconectarte. Me ha pasado que justo estoy haciendo algo muy importante con el móvil y 10% de batería, y yo no, enseguida necesito buscar dónde cargar el celular y no en muchas partes te dejan, entonces eso también me abruma un poco. Y bueno, ya para finalizar, ojalá se escuche y ojalá lo pudiesen oler. Es que esta agüita de rosas la recomiendo, es demasiado rica. O si no tienen esta marca, la que sea, porque es que se los juro que es súper refrescante y es muy rico. Y bueno, para finalizar con las cosas que no me gustan, y los soniditos. No me gusta que las personas tengan a sus mascotas y no les recojan el popó. Vean que yo casi no lo notaba antes, hasta... Ay, este sonido me relaja mucho. Hasta que tuve a mi perrita Bola, porque he pisado muchas cacas y eso me estresa muchísimo. He visto incluso a personas que sacan a sus perritos y simplemente les da igual recoger. Eso sí me parece fatal, porque yo me creo que pues tenemos que tener respeto por las demás personas y hasta para tu perrito. O sea, no recogerle la caca me parece fatal, y esto va para mucha gente que no lo hace. Vean qué linda, me encanta esta bolita. Y bueno, chicos, esas son algunas cositas que no me gustan. Como les dije en mi anterior video de 20 cosas sobre mí, esto lo hago para que nos vayamos conociendo
que les haya gustado el video. Cortico pero muy sustancioso, así nos vamos conociendo un poco más. Y espero que tengan una hermosa y bonita noche. Descansen, relájense y les mando muchos besitos y susurros.